Ke kala mai, kahi nō hoʻopaʻa ʻia kahi wikiō, akā ua hōʻole ʻia ke kani, so ʻaʻole hiki ke, ʻaʻole i hoʻopaʻa ʻia kuʻu leo me ka heluhelu ʻana, so hana hou ana wau. So I just gonna jump right in there. Ka ʻoiaʻiʻo, paʻakikī kēia heluhelu ʻana, ʻoiai ua kāpae ʻia kahi mau mea, ʻaʻole wau heluhelu mai maneʻi. But ka mea nui e waiwai ai, aia nō ʻo Kūʻaiāliʻi e e kiʻi nei i kona makuahine, ʻoiai ua hoʻopaʻa ʻo ia e kekahi kanaka ʻo Kalama nō kona inoa. A ma kona kiʻi ʻana i kona makuahine, ua kaua nō, hakakā nō hoʻi ʻo ia me lākou he mau ihe, he maʻa pōhaku, a me kēlā nō ka hana. So, hiki ke hoʻomaka pono nō maneʻi, so hiki nō ke hoʻomaka mai ma, ma, ma kahi o neʻi. So, yeah, kīloi ʻia, hoʻolele ʻia maʻa pōhaku. A ʻo ia mau nō ke kū a Kūʻaiāliʻi me he kia pōhaku lā. Maopopo iaʻu kēnā, kia pōhaku. Me he kia pōhaku lā. A no kēia, ʻawe, nānā, huli aku nō, huli aku nō kākou, ʻeā. Me he kia pōhaku. Oh. He aha kēia mau mea? Prefixes. Mm. Anyway. Hoʻi nō kēlā ma hope. Me he kia pōhaku lā. A no kēia ʻike mai o Kalama a me kona mau koa i ke kū Kū aku nō o ka ʻeuʻeu a kākou, no laila, ua kāhea hou ʻia nā koa. A ʻo ia hakakā ʻana a lākou, he hakakā pūʻalu. ʻO ia hoʻi, ua lele kino maoli lākou me ka manaʻo ma ia hakakā ʻana e pōʻino ai ʻo ia. Eia naʻe, ua lilo ko lākou nui a me ko lākou lehulehu i mea ʻole loa, i mea ʻole loa iā Kūʻaiāliʻi. Ua hoʻopā wale maila nō ʻo ia i kāna lāʻau ihe ma ke poʻo o kēlā a me kēia, kēlā me kēia koa, a ahu mōkākī ihola ma ka ʻaeone, a no Kalama hoʻi, ʻo ia kāna i kīloi ai, a ʻo ia kāna i kīloi i ka moa, maopopo iaʻu kēnā, um, ʻaʻole paha kēlā he a, he ʻō nō, so kīloi ka moa, yeah. A ʻaʻohe wahi koa o ka ʻaoʻao o Kalama i hoʻopōʻino ʻia e Kūʻaiāliʻi, ua hoʻomoe wale nō ʻo ia iā lākou i ka honua, a i kāna ʻike ʻana, ua lele kona a i kona ʻike ʻana, ua lele kona hoa paio i ka moana, ua huli aʻela ʻo ia a hoʻi akula a kau i luna o kona waʻa, a kēnā akula i nā hoe waʻa e, e uli a e hoʻopololei no ko lākou huli hoʻi ʻana. ʻElua nō māpuna hoe, a i ke kolu, a i ka ʻehā nō hoʻi o nā māpuna hoe, kāmūmū ana ka ihu o nā waʻa no ke awa o ʻĀpua. Ke uhi lā nō ka ʻohu a me ka noe, a ia wā i lele aʻe ai ʻo ia mai loko aʻe o kona waʻa a hoʻi akula no kona hālau. Ke hoʻomaha iki, waiwai aku a huli hoʻi kahi mau manaʻo. No laila, kahi mau mea hoihoi o kaʻu ʻike ʻana. Lele kino, ma hea ia? Lele kino, lele kino maoli nā hoa paio ʻeā o Kūʻaiāliʻi. Akā he mea ʻole ia. A, um, mea, i mea ʻole loa. A ka mea hoihoi, ma kaʻu heluhelu mua ʻana, ua huikau au ʻoiai ʻaʻohe wahi koa o ka ʻaoʻao o Kalama i hoʻopōʻino ʻia e Kūʻaiāliʻi. Pehea lā, ke hakakā maoli nei nō lākou a ʻo ke, ʻo Kūʻaiāliʻi, ʻo ia ka, ʻo ia ka meʻe o kēia moʻolelo. A ma kēia ʻano hana, ʻaʻohe hoʻopōʻino ʻia nā, nā, nā hoa paio. So, pehea lā? Akā, i ka heluhelu hou ʻana, maopopo leʻa iaʻu, a hoʻopā wale maila nō ʻo ia i kāna lāʻau ihe ma ke poʻo. ʻAʻole nō i pahu i ke kino o nā poʻe, ʻaʻole i hou aku nō ka ihe, he hoʻopā wale nō. A hoʻomoe wale nō ʻo ia iā lākou i ka honua. A ʻo ia wale nō. So, ʻo ia ka mea hoihoi e kuhi nei. A me he mea lā ke hōʻike nei ka poʻe kākau, ʻeā, ke kanaka kākau moʻolelo, he kanaka ʻoluʻolu ʻo ia, ʻaʻole ʻo ia i, i pepehi a make nā, nā hoa paio. Hoʻopā wale nō a hoʻomoe wale nō iā lākou i ka honua. Kahi mea hoihoi kaʻu ʻike ʻana. Um, kahi mea ʻē aʻe ʻano, ʻano ʻokoʻa mai nā, nā mahele mua o kēia moʻolelo. Uh, na nā hoi waʻa nō e, e, e hoi i, i ka, i ka waʻa. He mau, well, Kēnā akula i nā hoi waʻa e uli a e hoʻopololei. Maybe ka hoi waʻa, ʻo ia nō ka hoʻopololei wale ʻana. Um, ʻaʻole, ʻaʻole no ka mau punahoi. ʻOiai, he mau, ʻehā mau punahoi a kāmūmū ana ka ihu o ka waʻa. He aha kēnā kāmūmū? Huli aku nō kākou a nānā. A me kēia ka ʻano o ka heluhelu ʻana, ʻeā? Ka mumu, ʻano ka mumu, ka mumu. E, me kēlā nō kona, ke kani o ka waʻa o kona holo ʻana. Ka mu, ka mumu ana ka waʻa, ka ihu o ka waʻa no ke awa. Ke hoʻomau nō paha ka heluhelu ʻana. Kiʻi ʻia, ua kiʻi ʻia ʻo ʻApua mā e iho no ke awa, a i ko lākou hiki ʻana i ke awa pae waʻa, ua ʻike ihola lākou iā Kaʻūmalumalu e moe ana nō ma ka polo o ka waʻa. A ia wā i hāpai aʻe, i hāpai ʻia aʻe ʻo ia a hoʻihoʻi ʻia maila, hoʻihoʻi ʻia maila no kauhale. A ma mua, a ma muli o nā lomilomi a me nā ʻōpāʻōpā ʻia ʻana, ua loaʻa ka pohala iā Kaʻūmalumalu, a nīnau aʻela ʻo ia i kēia nīnau. No laila, he mau huaʻōlelo hou nō ko kēia mahele noʻu. Um, pehea lā, blah, blah, blah. So, ʻōpāʻōpā, ua huli wau ma ka heluhelu mua ʻana, ka hoʻopaʻa wikiō mua ʻana, a ʻōpāʻōpā, that doesn't help, Re read up. You know, e ʻōpā, e wēwē mai maneʻi, he aha ka manaʻo ʻōpāʻōpā. ʻŌpāʻōpā, e, ʻano like me ka lomilomi, ʻeā? ʻO ia ka hana, uh, press, squeeze, knead, well, ʻano like me ka lomilomi. ʻAʻole wau he kanaka lomilomi, akamai ma ka lomilomi, so ʻaʻole maopopo iaʻu ka ʻokoʻa. ʻOkoʻa maoli hoʻi o ka ʻōpāʻōpā me ka me ka lomilomi. Kahi mea hoihoi nō e kuhi ai, e wēwē ai, a ʻōpāʻōpā, ʻelua koe a ʻōpā, ʻōpā, ʻōpā. Akā, ma ka read up, ʻōpāʻōpā. Hoihoi nō kēlā. A no laila, a lomilomi, ma muli o nā lomilomi a me nā ʻōpāʻōpā ʻia ʻana, ua loaʻa ka pohala. He aha lā hoʻi kēnā pohala? Pohala, e reviving. Loaʻa ka pohala. Hoihoi, ʻeā, loaʻa, he, he noun hoʻi kēnā kona ʻano i, i loko nō o kēia uh, hoʻohana ʻia ʻana. Uh, loaʻa ka pohala. ʻO ia nō, ua pohala ʻo ia. Ua loaʻa ka pohala. Yeah. Aia paha ma kaʻu wēwē mua ʻana, hoʻopaʻa wikiō mua ʻana, he, he mau mea ʻē aʻe paha i wēwē ʻia ka poina iaʻu, ʻoiai ua hana kēia nō ka lua hoʻi o ka manawa e hana ʻia nei. But, e hoʻomaha aku nō paha kākou maneʻi i kēia ka hoʻolele mua ʻana, mamake nō au e ʻike i ka hiki me ka hiki ʻole e hoʻolele aku ai kēia mea ma YouTube. TikTok, pēlā wale aku. So, mahalo no ka hoʻolohe. Hana hou nō ka lā ʻapōpō.